ambani paribar ayedin mungsa mungsa kokno eba keba jekono khlaimano tuyui headline puila kasawi tongo. Tei salkisa sekangno norok baksa baksa keba nogoi mankana baksa baksa keba nagyafano ongoi mankana Mukesh Ambani kaisa evento nukha tei a evento borok enjoy khlaibai akabai a jagao bini daughter-in-law ya kheba bini bahamjwk bai a jagao chamung chawi tongmani bo nukjakha. O video o norok nogoi mankana Mukesh Ambani tei Radhika bini bahamjwk kaisa event o thangjak. Tei event o simi thangya aro thangui bo chamung chajakmani obo norokno bo try khlaimani bo nogoi mankha o video footages o. Norok bo naidi o video no nokmani yagulo kwbangma lokorok jatrepot comments khlaika kaham hamya baksa keba sawi tongkha. Mukesh Ambani ni bwsla bini bahamjwk no je rwui manya obo Mukesh Ambani rwui manui tongo. Abagui tabuk hingka hingke Mukesh Ambani bini bahamjwk no logi logi twiui berai rio tei dinner khlai rio. Obo kahai hinui jatrepot kok kaham hamya samani nugjaka social media o upload wngmani yagulo. O video arjagani no event o manjagui tongnai khoroksa birba ni bisingo khoroksa borok o moments rokno capture khlaika. Mukesh Ambani hingke to khoroksa borok phano siniya kwrui jerai okra joto borok no bono sinio khoroksa no siniya borok hinui kwrui. Mukesh Ambani hingka hingke gwnang ni bisingo khoroksa top 1 no hinui chwng bono sinijago. Viral ungjak o video o norok nogoi mankana Mukesh Ambani bini dressing sense belai kilo casual style khlai najak jemon siklarok nama haikhe. Bo bini yago kaisa chamung najak tei satutui khlai walk khlaitutui bini bahamjwk Radhika ni phasingo himui thangui tongmani bo nukha ar jagao. Mukesh Ambani Radhika ni ganao thangui kok samani bo nukha tei Mukesh Ambani bini bahamjwk no saka dinner khlai di chamung o jagao je hamjakmani naharui chadi rok hinui. Hingke norok nogoi mankana kaham khlai no Radhika bini bwkra bai ar jagao bwchatutui kok sawi tongmani tei haike kok sama nogoi norok bo uansugui mankana khoroksa bwkra tei bahamjwk khoroksa bupha bwsa haike belai kheno bonding kaham wngna borokni o kok samani style bai no joto borok no bujiui mano khoroksa bupha tei bwsa haike no borok bwkra tei bahamjwk hinui uansukya karui bupha bwsa haike no borok tonglaio. Borokni o viral video no nogui joto borok no bujiui mankha je borokni bwswk bonding kaham wngna hinui. Social media o video clip maar kheno viral wngui tongo speed khlaiui tei o video o kwbangma borok no kaham hamya sanai borok bo tongo. Phiaba ang nijini nojoro hingke o jagao nogoi mano khoroksa bupha bwsajak haike no borok no nugo tei haike no borokni bonding tongnani wngthon tei je alada bwkra jwk bahamjwk borokni bo haike no bonding kaham khlaiui jotoni no tongbainani wngthon hingke norok o video clip tongmani yagulo. Norok hingke borok no tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di.